Teuma di antara seudeukah-seudeukah nan teupeue seudeukah nyang paleng gét? Paleng gét seudeukah, nyang paleng meuhareuga seudeukah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ureuëng nyang na iéleumé geumeuseudeukah deungon iéleumé. Nyoe nyang cukup rayeuk pahala seudeukah. Maka na sidroe ureuëng geukheun, "I teungku gadôh peugah-peugah seudeukah." Gobnyan hantom geumeuseudeukah, nyan salah. Pakon? Meuseudeukah peugah ngon iéleumé nyan leubeh yum daripada meuseudeukah deungon, maka meuseudeukah nyan nyang na iéleumé meuseudeukah ngon iéleumé. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Ureuëng nyang na harta geumeuseudeukah ngon harta. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Nyang na teunaga meuseudeukah ngon teunaga. Nyang na pikeran geumeuseudeukah ngon, meukiban cara seudeukah pikeran. Bi pikeran nyang gét keu gob. Nya, bék pikeran pungo sabe-sabe jok gob. Nya, ata gob peugah han tapatéh, ata tanyoe peugah pih han jipatéh gob. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka sineuk sipeue nyang peurtama, meunyoe meunan lam buleuen Mulod na meuseudeukah. Nyang keudua, watée lheueh taba meulasah u meuseujid, nyan khanduri nyan, seudeukah nyan keu soe tajok? Keu soe? Na tom peureunah neueu lheueh geutumpok-tumpok geukheun, anggota dewan tamong ju dalam, pak camat tamong dalam, aneuk yatim jak lét ku geumandum. Na tom keujadian meunan? Hana. Meunyoe meunan geubi seudeukah nyan keu aneuk yatim ngon fakir, na geuyue lam Quran. Ha, ci neueu teuk, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Na ka tusoe peundusta agama kheun Allah, peundusta agama nyan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang han tem peureumeun aneuk yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan ureuëng han tem bi makanan keupada fakir miskin. Adapun lam buleuen Mulod, cit tabi bu aneuk yatim dah. Bi bu fakir, adak meusangkira jeuet di Aceh meunoe tapeugét Mulod na, sangkira jeuet. Itanyoe Mulod kon 4 buleuen kan? Bék lé nan deungoe. Bék hék jak trok keunoe peugah haba keudroe-droe. Bunoe peugah lé ureuëng jak ba siaran kaum muslimin muslimat teumalam kunjungilah dakwah Teungku Abdul Wahid yang akan geubicarakan. Teutrok keunoe droeneuh pih peugah haba. Brat geuh nyan peugah haba ngon nyoe. Nyang gura kan susah gok-gok di sampéng, i gob ini deungoe lôn han jeuet, gadôh deungoe gobnyan. Abéh dakwah-dakwah ata gobnyan ni depu, ata lôn ni depu. Ka. Aci deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan mi eu adak meusangkira jeuet kon, sangkira jeuet. Nyang paih Mulod di Aceh, bék meusigoe tapeugét. Meusi saboh keucamatan, tapeugét instruksi Pak Camat kan, nyoe ide Pak Camat, meunyoe jeuet kan. Sang-sang meunoe, Mulod bak tanyoe kon 4 buleuen di Aceh. Itanyoe di Pidie 100 uroe Mulod nyoe kan. Ah, ci neukalon, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunyoe takira keu buleuen, ka 4 buleuen. Sangkira tapeugét laju kan, 12 mulai bak 12 gampông nyoe, 13 gampông jih. Meusi padum boh na gampông lam keucamatan nyoe. Bék meusigoe. Hinoe gampông nyoe sigoe, hideh gampông jih lusa, lusa raya gampông jih. Meunan ju, nyan sang habéh-habéh Mulod bak nyoe. Ureuëng gasien meunyoe seumpat 4 buleuen lagée nyan ban 40 boh gampông, meusi na peugah nyoe padum ploh boh gampông na nyan mandum rata na. Meusi 4 buleuen kan 100 uroe, 100 uroe Mulod. Ma ureuëng gasien peudeueng ma, u laôt bot-bot geutarek u darat. Peue takara i laôt empat i darat dui beudôh eungkot. Awak tarek RBT hana lé tarek RBT tanyong singoh pat lom Mulod. Inoe, inan di gampông nyan lusa pat meunan. Rata ku. Itanyoe roh meusigoe kadang meusi bak 12, gampông nyoe 12, rata gampông jih blah deh 12. Ineuk eu teuk di ureuëng gasien nyang jak ngon itangen. Ka geulhat lam plastik bak seutang itangen. Lalu nyang geuwoe keunan gampông nyan inan pi Mulod geupiôh lom inan, inan pi ka meuteumé saboh umpang teuk geulhat lam seutang itangen. Rupanya inan nyang gura teuta-eu seutang itangen ka payah lah beusoe laén sikrek teuk. Teuh geupasoe lam kulkas nyan 5 uroe na peue pajoh data thot, ya kan? Tapi sangkira tapeugah lagée bunoe bergilir, lôn tuan rasa, oh, ma cukup mudah ureuëng-ureuëng gasien. Ya, meunyoe meunan bi bu aneuk yatim, bi bu fakir na lam kuru, ya, lam buleuen Mulod na keubaikan. Peue lom? Watée tapeugét Mulod, tahôi aneuk miet dayah. Tayue meudike. Nyoe hinoe talo tanyoe Pidie, lakée meu'ah. Ilôn kon meunyoe i luwa, jeuet neueu, meusi luwa ideh Aceh Utara lôn peugah, sabe lôn peugah keu Pidie nyoe. Lôn peugah Pidie hayeue that Mulod. Cuman na sipeue talo tanyoe, sabab nyoe tapeugah perbandingan. Tabandeng tanyoe ngon Aceh Selatan. Na neueu bak HP Aceh Selatan ni meudike? Aneuk muda ban saboh gampông ngon ureuëng tuha meudike rab saboh gampông. Nyan talo tanyoe. Itanyoe uroe nyoe kon. Beudôh hai aneuk miet dayah mulai beungoh meudike awaknyan sampoe poh 12. Eunteuk dudoe barô trok geutanyoe tuha. Awaknyan seumeuseuet geutanyoe keumeukueb. Geutanyoe trok tinggai ron-ron lam plastik, beudôh jak woe. Aci ukeue tapeugét lagée nyan. Jak ju aneuk muda mandum duek meudike mandum, oh ma, jibeudôh seumangat teuh. Bila peureulée lheueh meuseulaweuet, meuseulaweuet, barô tapajoh khauri beusama, leubeh bak nyan barô tacok tapu. Kok mantap, ya kan? Ya, bak tanyoe le nyang model-model lagée lôn peugah bunoe, jak mantong wét-wét keunan hana phom urosan, abéh nyan paih khauri trok keu nyan. Ha, hai kon mandum, kan? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tahôi aneuk miet tayue meuseulaweuet. Ibeudôh aneuk miet meudike na meuseulaweuet. Hai, meuseulaweuet na geuyue lé Allah. Hana saboh ibadah nyang Allah tageuyue keu ureuëng Allah geupeubuet, hana, keucuali tok saboh. Allah geuyue seumayang keu ureuëng, tapi Allah Taala hana geuseumayang. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana geupuasa. Allah geuyue tanyoe boh jakeuet, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah geuyue jak u haji tanyoe, Allah Taala hana geujak u haji, Teungku. Tapi nyang aneh, sipeue, watée lheueh geupeubuet keudroe barô geuyue keu tanyoe. Puta meuseulaweuet. Awai Allah Taala meuseulaweuet keu Nabi nyoe. Maka geukheun di dalam ayat Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaih." Hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Awai Allah peubuet, barô geuyue peubuet bak gata. Meunyoe meunan hebat that seulaweuet. Hebat that seulaweuet. Maka lam buleuen Maulud na seulaweuet cukup luar biasa. Ha, meunyoe meunan ibadah seulaweuet mieu pasti geuteurimong lé Allah. Ibadah laén meusi seumayang, nyan golom teuntée geuteurimong lé Tuhan, pakon? Na syarat-syarat. Syarat tui seumayang beubeutôi tôb aurat, bacaan macam tu, nyan, meunyeubeuet syarat barô geutueng. Tapi bak meuseulaweuet pane syarat-syarat droeneuh. Na ie seumayang tameuseulaweuet pih jeuet, adak hana ie seumayang pih jeuet, beurangkacan jeuet. Nya, meunyoe meunan ibadah seulaweuet nyoe pasti geutueng lé Allah, tapi na syarat bék ôk sagai, teubaca buroh. Teubaca buroh, ya. Sebab na ureuëng teubaca seulaweuet meunoe ci neukalon. Jameun di Pidie nyoe kan, lôn treb that-that ka lôn dakwah di Pidie. Treb that-that. Maka di Pidie nyoe lôn rata gampông lôn tupat. Insya Allah lôn tupat. Bak-bak nyang hana tupat droeneuh kadang lôn tupat lôn. Di Pidie, manyak kukon dan lôn na cara lôn di Pidie. Meunyoe neujak pat lewat Pantai Raja, bak ulée tutu Pantai Raja, neuwét uneuen bak binéh laôt nyan, Engku Haji Nadar nyan, nyan syedara lôn. Nyoe, neutanyong bak Engku Haji Nadar nteuk. Nah, ka, nyang lôn meupeugah keu nyan, keu lôn jak bangga-bangga nyan lôn jak peugah nteuk. Ka, nyang lôn meupeugah bunoe. Di Pidie jameun meusi seulaweuet kan, lagée bunoe seulaweuet, atai na dakwah seulaweuet. Nyan nyang baca seulaweuet jameun geuék ju Teungku Imum. Teungku Imum, bila peureulée geuchik ék jameun, geuék Teungku Imum ngon geuchik geudong laju geupeugah meunoe. Tabeudôh mandum tanyoe tameuseulaweuet, geutakak ju Teungku Imum, "Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika." Aci neueu bacaan jih roh mandum nyan, abéh roh. Ya, ya Nabi, salamun alaika. Trok keu. Ya Rasul, salamun alaika. Ureuëng baca hinoe beutôi, ureuëng nyang dong di miyueb geuseuôt, "Ya Nabi, salamun alaika." Nyan bandua meurumpok pahala, ureuëng dong di wateuh meurumpok pahala, tanyoe nyang dong di miyueb meurumpok pahala. Uroe nyoe kan, lakée meu'ah. Taundang awak meuseulaweuet hana ka tupat-tupat. Tijak keunoe dudoe yue dong deuh tanyoe. Pada saudara-saudara mandum, tadong mandum, tanyoe tameuseulaweuet. Meucari tiji. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah. Iyue kheun bak tanyoe, han putôh urat pruet teuh. Ijih ka 6 buleuen ni latihan, ni tanyoe barô malam nyoe tameulai. That takarat ipo mudah teuh. Ureuëng agam lheueh geudong kamoe-kamoe tuha, ureuëng tak kamoe ngon Pak Camat. Pane meukarat lom iramaian. Aku pamit sambot, hana teupeu teuôt, tacok rukok, pimpin rukok keudroe. Na pahala? Hana. Ya, ni kan. Alheuh nyan bak peutimang irama salah bacaan. Nyan pih han meurumpok pahala. Aci neudeungoe seulaweuet lawét nyoe, nyang ka seuréng takheun-kheun kan pi. Tuwoe teuh hana tapeurhati. Ka? Sallallahu, na deungoe lé? Cit deungoe, nyang ka ikheun-kheun barokon. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyan salah. Nyan hana meurumpok pahala. Nan teupat salah. Hana? Ha, beuci deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Nyang ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang salah. Alaihi wasallam. Padahai tulésan, ci neueu tulésan nyoe keulayi. Ain, lam, ya, ha, alaihi. Tapi watée baca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alai," alai, wasallam, hi hana, nyan hék meuseulaweuet, hana hi, nyang keu nyan seulaweuet hana hi. Nyang beugak-gak awak meuseulaweuet. Ci tanyong bak ulama keulayi. Nyoe talôn peugah, hana pahala nyan, hana meuho puho, hi nyan damir, nyang keujeuet peunteng tabeuet. Ya, meunan. Jadi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, beuna hi. Ya. Ka? Meunyoe meunan hai mi meutuwah seulaweuet nyan, neukheun lé Nabi, "Sallu alayya walau kana ariyan." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau dalam keuadaan ria. Meuseulaweuet jeuet dak ria. Padahai amalan ria han geutueng lé Allah. Tapi bak meuseulaweuet saboh geutueng. Jeuet ria seulaweuet. Ria pat iduek lam hati. Uma bangga tu watée tatarek, tingat teuh nyoe su lôn kôb lagak, tingat teuh. Meureumpok pahala. Tapi bak seumayang han. Sidroe ureuëng geudong seumayang, "Allahu Akbar." Meupeugah-peugah teuk, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Lam até tingat, geukôb lagak su lôn. Hana pahala. Hana pahala sebab gara-gara bak meuseulaweuet jeuet. Bak meuseulaweuet jeuet ria. Nyang keujeuet bak meuseulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Ci neukalon ureuëng meuseulaweuet ka macam irama. Di geutanyoe tuha jameun retak-retak kamoe ngon Pak Camat jameun irama tuha awai. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Meusti pakai irama nyan keu seulaweuet jeuet. Balaghal ula bika-bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'um bikhisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Meusti pakai irama nyan, jeuet. Geuseuôt lé ureuëng inong kamoe irama droe meuteungku, irama teuh, irama jameun, indung, indung, kepala indung. Hujan di udi, di sini mendung, pulop nyan keu irama seulaweuet jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Jeuet meureumpok paha. Teuôn muda, kamoe lagu India ngku. Jeuet. Mangkiban teungku. Aku nyukur aku. Teuba ilôn han jeuet lôn, han jeuet lôn, nyang lôn tiru-tiru lagu-lagu nyan jeuet. Na lôn meurunoe-meurunoe utat treb ka saboh, ata jameun that pi jameun ata awai, masa-masa muda Mithun Chakraborty. Na ikheun lé Mithun meunoe ikheun jameun, keunan. Sawan ka mahina, faban ikarishor, diara riju miridil mide seban mana shibor. Nan teupeue makna? Oh, cit takheun mahek mantong. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Faban ikarishor, mandi pagi pakai rinsor. Ai ngon Cina tameukawen, ngon rinso payah tamanoe. Bèk meukleh tahi. Nyang peureulèe peugah kon keu nyan, irama nyan pulop bak meuseulaweuet jeuet, pakon jeuet man. Mangkiban cara teungku, sawan ka mahina, Ha, kan? Sallu kamallu hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari. Silakan. Meunyoe meunan beurangkapeue jih irama, asai beurôh meureumpok paha, tapi nyan khusus di luwa lam seumayang lagée ka meutuléh, hanjeuet. Hanjeuet bék enteuk jak peutamong irama nyan bak meuseulaweuet lam seumayang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Hana meujan lheueh seumayang. Kah. Meunyoe meunan takira baca, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Al-jannatu, syurga, wa na'imuha, dan nikmat syurga nyan, liman yusalli wa yusallim alaih, geuseudiakan lé Allah keu ureuëng nyang tem. Meunyoe meunan ci neueu lam buleuen Maulud tapuwoe bak thot, na lam Maulud nyoe na meuseudeukah, na bi bu aneuëk yatim, na ureuëng meuseulaweuet. Alheuh nyan peue lom lam Maulud? Na silaturahmi. Nyan nyang hayeue lom. Keujeuet tem Maulud bak tanyoe undang gob-gob neukalon. Ka hantom na pernah keujadian jitipék pamflet ureuëng gampông laén bék jak keunoe kamoe Maulud beuh. Hana. Watée peugét Maulud gampông meu rupanya ureuëng-ureuëng sagoe geuhôi ka nyan. Undang ureuëng bak sagoe. Ureuëng-ureuëng bak sagoe geuteubiet, man bak teungoh cit ka awai lom geujak. Hai nyang bak sagoe geujak. Nyan ka taundang silaturahmi. Meunyoe meunan silaturahmi, bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh saudara. Meunyoe meunan ka na silaturahmi. Nyang keujeuet lôn peugah meunoe cukôp le keubaikan lam buleuen Maulud. Alheuh nyan peue lom Teungku? Taundang ureuëng-ureuëng malém, taundang ulama-ulama, taduek sajan gobnyan, tameusapat-sapat, tameumumat jaroe. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Ureuëng nyang mumat jaroe ulama lagée mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe mumat deungon jaroe ngon lôn, kana ma'i fil jannah. Ureuëng nyan sajan lôn dalam ureuëng mumat jaroe ngon ulama. Nyang keujeuet teutrok ureuëng malém pakon ureuëng meurupah-rupah jak mumat jaroe ureuëng malém. Itanyoe teuh tajak hék tajok-jok jaroe meusidroe tan sotong. Teuh tabeuet jaroe tu ureuëng, ibeuet jaroe lom, lakée tampa lôn nyoe. Rupanya ureuëng malém tajak rungkôm bak jaroe, tajak com bak jaroe. Rupanya mumat jaroe ngon ureuëng malém lagée mumat jaroe ngon Nabi, geupeugah lé Nabi. Nyan neukalon. Julusu sa'atin indal ulama, taduek saboh watée ngon ulama, tateumanyong agama lom ngon gobnyan. Nyan leubeh gét daripada taibadat trok meu-70 thon. Meunyoe meunan hayeue that lam buleuen Maulud dumpeue na. Alheuh nyan peue lom na lam Maulud nyoe? Nyan nyang luar biasa lom. Bila peureulée nyoe, nyoe keu jih mantong lôn meupeugah. Keu ukeue, mudah-mudahan. Ya, ho ketua pemuda kan. Nyoe pidie sang insya Allah ipeubuet lé awak nyoe. Ukeue tapeugét kan, habéh tapeugét nyan mandum lheueh ka khauri Maulud, bila peureulée bék peugét dakwah ilée. Dakwah dudoe tapeugét. Puta cit tapeugét Teungku, tapeugét lomba ilée. Lagée 17 Agustus neukalon, 17 Agustus ka ipeugét lomba. 17 Agustus main bola rak sibuleuen lam gampông. Peue 17 karab mupok, 17 sigoe teuk mantong bola. Abéh 17 tanyoe ci neukalon na lomba macam-macam, lomba panjat pinang, nyan lomba-lomba nyang hanjeuet keubuet tu. Hanjeuet nyang reuloh akhlak, reuloh adab, reuloh etika. Lomba nyang kana ci neukalon, lomba makan keurupuk bak rumoh sikula. Cok keurupuk leuhat boh bak beuneung, yue pajoh bak aneuk miet sira deueng. Peureuséh lagée kaméng pajoh ôn gurunong. Maka hana akhlak, hana adab. Nyan soe nyang peurtama nyang hana adab ku, ureuëng nyang peugét lomba nyan hana adab. Geupeureuloh adab aneuk miet. Padahai nyan tapeurunoe bak aneuk miet, bék pajoh makanan rak wie, beupajoh makanan sira ngon jaroe uneuen, bék sira jak, beusira duek pajoh makanan. Nyoe mi kan? Ya, nyata nyang ka tareuleueng. Trok bak ayat lomba lom ipeugét 17 Agustus, lomba puplueng-puplueng peurumoh kan? Na, tingku peurumoh puplueng. Nyan meunyoe roh geupuplueng peurumoh droe geuh ka jeuet. Meusti peurumoh gob geupuplueng hana balek lé baki. Pat taneuk lapor dah. Jak lapor bak Kapolsek. Ikheun lé ureuëng nyan, lôn lomba bak. Man peujak hana peugisa lé, lewat lé deungon puplueng. Alheuh nyan peue lom lomba, ci neueu lomba nyang kana hanjeuet meukeurakaat pih. Puta lomba lom 17 Agustus. Lomba masok karung kan? Tamong lam guni ya. Lôb lam guni plueng-plueng. Tanyoe Aceh nyoe, hana puléh-puléh lé bangai. Até darurat militer lam guni ipasoe. Enté ka aman hana ipasoe, lôb keudroe cukôp bangai. Ka Jeuet teubiet lagu ni hai bangai. Peue lomba lé nyan? Na meujeuet keu lomba. Lomba manjat pinang na ni. Manjat pinang. Ék bak pineung. Lheueh ikoh bak pineung, ikoh pucôk, jinyéh ngon halo iboh gumok, ngon glu keudeh. Jiikat teuk i ateueh deh, ayan dispenser, kipas angén ubeut saboh kan. Bola ipeuduek inan, peuduek bendera siôn. Ahli nyan boh rambot ilat ya. Udah ék rak tikhan gampông ureueng ék. Nyan watèe ék pih geugilha bahô ngon. Gilha ék ateueh bahô ngon. Nyang gura watèe karap trok, watèe han trok lé beu teuk, ateueh ulèe ngon gilha. Dingon pih theun. Jeuet gilha bak ulèe hana beungèh. Bak jak cok ayan. Tapi meunyoe teungku peuet peugah, teungku-teungku jeunak ma keu teungku nyan geupeugah engken-engken. Kurang aja teungku nyan, kawoe ka tanyong bak ma keuh. Kah hai ka deungoe kèe peugah ma kah ku galak keu kèe. Nyoe ka palak aku. Sapeue jeuet peugah lé kah? Nyoe bit, nyan lagèe nyan yeh, yeh pakon hana soe komen, keupeue keunoe watèe kupeugah ngon gèt ngat mubah han jeuet bak kah. Yeh kalon. Bak pineung nyan ramé-ramé dudoe mat bak ngon hana pat ngon di ureueng ék ka geusuet bajèe-bajèe ngon ileue-ileue maén bola geuék. Oh watèe ureueng diyueb ideh ka meulipat aki hai geuteun lé ka rhot, watèe rhot rupanya hana pat mumat, geumat bak ileue ngon. Mai ileue-ileue maén bola geumat. Masira rhot ngon ka tatarek ju ileue ngon. Igob HP dum bak jaroe. Makon buet suet ileue ngon lam kawan ramé. Ibak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk ka ikoh boh sikhan bak teubiet. Iboh pih boh pineung nyan teubiet. Ka jeuet piôh, ha, ka jeuet piôh dah. Ukeue tarubah mandum. Ha. Tarubah mandum nyan tapeugöt lomba nyang bermanfaat. Tapeugöt lomba nyang na pahala, nyang na manfaat keu ureueng. Peue lomba tapeugöt. Nya, ci deungoe ho ketua pemuda ka. Ho Pak Geuchik, Pak Camat, neupeugöt meunan ukeue Pak Camat. Mudah-mudahan beupanyang umu Pak Camat nyang neubi lé Allah. Ka, tapeugöt lomba, peue lomba. Nyang peurtama tapeugöt lomba azan. Nyang ka manfaat kan? Aneuk-aneuk muda nyang mandum ikot lomba azan. Bila peureulèe enteuk tabi hadiah, karena aneuk muda nyang ikot tabi hadiah Honda saboh. Honda raya nyan keunan. Honda punya nyang model tetaek nyang curup ateueh tangki nyan keunan. R15 nyan, pokok jih watèe ék curup ateueh tangki, teureubah ateueh aspal, baru curup ateueh aspal dua-dua. Nya Honda nyan jitabi saboh. Taeu enteuk nyang juara sa nyang lagak iazan bila peureulèe tagaji khusus jih. Tajok péng 3 juta jih untuk azan mugrib di masjid. Leubeh-leubeh di masjid tanyoe, neukalon masjid Trienggadeng kok lagak masjid. Luar biasa masjid, lôn kalon saat nyoe tuléh Islamic Center. Nah, ureueng geupiôh mandum inan macam, ureueng-ureueng meukat dum, ureueng-ureueng luwa teuh lewat, ureueng-ureueng Malaysia sigoe-goe geujak daerah tanyoe, awak Medan lewat, ipiôh bak masjid. Nyang taeu nyang lagak su nyan jih tayue azan mugrib, seubab ramé ureueng deungoe. Enteuk taeu nyang lumboi dua, nyang kureueng gèt bacut jih insya, seubab hana that lé ureueng deungoe. Taeu nyang reuloh that iazan jih suboh tayue. Na neukalon bak TV sithon nyang ka u likot. Sithon nyang ka u likot sang, awak Meulaboh bèk salah. Awak Meulaboh saboh jikot lomba azan di Arab. Lomba azan seluruh dunia ipeugöt keunan. Awak Aceh meureumpok juara dua watèe nyan, ya. Kenapa kan? Bak HP jih neutuléh, ya. Ya, ibi péng lé peumeurintah Arab, watèe iazan, imoe awak Arab, nyang ban lagak su iazan. Nyan ijok péng keu jih 3,7 miliar. 3,7 miliar sigoe azan di Arab. Nyang meunyoe inoe gampông nyoe, 300 boh reuloh meulasah han taneumon péng dit nan. Taeu enteuk, ya lagak su kan. Ya, nyan azan mugrib laju, bak masjid binéh jalan nyan, bila peureulèe nyang lagak-lagak su. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulèe na. Kadang meubulèe tan pui beudôh. Bukan. Ilôn pane ék lôn meusu lôn ka tiep-tiep malam. Mulai mulod phon tamulai sampai inoe hat ni, buleuen 12 keudeh tapiôh. Pajan ék tamusoh. Tapi lagèe nyan tapeuduek. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Teuta eunteuk nyang kureueng lagak bacut, insya Allah teuh. Hayya 'alas salah. Nyan ka udép TV bak keudè, na peue lé. Hana that soe deungoe lé. Nyang reuloh that suboh tapeuduek. Peue nyang ikheun-ikheun keudroe. Ajok péng 300 lé sibuleuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mang ka Teungku Imum sagai deungoe. Teungku Imum nyang na teungoh geutui seumayang, geumusoh Teungku Imum bak kulah. Eh! Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih mik bak jaroe, tuwoe roh iseuôt, ka tuwoe ku. Roh itanyong lom, mang kukheun lom. Geutong Teungku Imum bèk lé. Roh ijih pih tanyong lom, kan kheun lom pih jeuet. Tong Teungku Imum bèk kameudawa bak mik. Bukai lé. Peugöt lomba-lomba azan, nyan manfaat. Puta lomba lom peugöt. Nyoe ci deungoe, nyoe keu ukeue, persiapan keu ukeue. Bèk peugöt dakwah ilèe, peugöt lomba ilèe, lheueh mulod. Puta lomba lom, lomba tahfidz Quran. Hafai, cukup penting ka i Aceh. I Aceh penting that-that ka hafai Quran. Ka lheueh ta-eu reuloh that ureueng baca Quran. Ngeri-ngeri teuh tadeungoe. Na ureueng baca Quran lagèe, ya Allah, Tuhanku. Lagèe tanda-tanda tsunami ni, ék lom. Hai alif lam mim meutuléh, na nyang baca alama. Alama beutôi. Mak geuteu'oh lé ureueng nyoe, geukheun lé ureueng jih, lagèe nyan, lagèe nyan ka neuba syariat Islam. Nyang gura di ureueng baca nyoe pih hana roh jih. Neu-eu teuk di Jawa uroe nyoe, talo that-that nyoe ngon Jawa. Uroe jih kon takheun Aceh, Serambi Mekah, hebat that Aceh. Uroe nyoe hayeue di Jawa. Di Jawa ya hafai Quran, aneuk kalon ureueng buta Teungku hafai Quran. Aneuk manyak reutak-reutak nyoe, Teungku, umu 6 thon, Teungku, uma ya hafai Quran, ukuran jeuet balek-balek. Dari hinoe jeuet keudeh baca, keudeh u, dari uneun wie, dari wie uneun, pat nyang talop jeuet. Sampai na ureueng peugah bak lôn, hayeue that, Teungku, umu 6 thon jeuet ya hafai Quran. Man tanyoe Aceh, pane tatheun talo, eh? Meuseuri han tatép. Lôn kheun lôn, padum thon umu? 6 thon. Hana hayeue bak gampông kah, hayeue gampông lôn luba. Itanyong bak gampông droeneuh umu padum thon, lôn tanyong bak kah padum thon, umu 6 thon Teungku jeuet hafai Quran. Ih, umu 6 thon jeuet hafai Quran. Di gampông lôn, umu 60 thon han jeuet Fatihah. Engkah hayeue nyan lah. Teuh geubaca Fatihah, ya gob likot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rak tato likot, amin. Peugöt lomba hafai Quran. Bila peureulèe ukeue peugöt, bila peureulèe tahadu sigoe. Bèk gadoh peugah sabe keu aneuk miet, aneuk miet nyoe tabangkitkan, aneuk miet ngat seumangat, aneuk miet, aneuk miet seumangat ju, tanyoe yah hai ka patah seumangat tu. Bila peureulèe ukeue gabong sigoe ngon aneuk miet lawan ureueng tuha sigoe. Soe nyang talo, talo. Ta-eu teuk nyang jeuet hafai satu juz, tajok péng 1 juta. 2 juz, 2 juta, 30 juz Quran, 30 juta. Meurumpok tiket umrah tu. Nyang tuha-tuha meusiteungoh juz han jeuet geuh, tajok jus jeruk. Bèk taboh saka, beuleu boh limong masam ngak ciret geuh keudeh. Nyoe peugöt lomba. Bila peureulèe tapeugöt ureueng tuha nyoe lomba, cit ka tatu'oh ukuran uroe nyoe ka lheueh tadeungoe tu. Bila peureulèe ukeue lomba baca ayat, hafal ayat-ayat pendek mantong. Ureueng tuha bèk lé ayat panyang, ayat paneuk cit ta-eu jeuet geuh mantong. Bèk tapuruh Teungku Imum, geuh nyan cit ka, nyan ka lewat Teungku Imum, han mungken jeuet keu imum. Nyang hana jeuet-jeuet keu imum. Lomba tayue teh keulayi, lomba doa manoe junub mantong. Nyan tayue keulayi. Ta-eu na ureueng teugeumanoe junub sayang teuh. Ageudong bak mon ka tikhan uroe ka. Ie lam tima ka geumat, ie geukalon ateueh ie. Watèe geuneuk plè ie ka tuwoe geudoa. Allah. Allahu Rabbi. Ka tuwoe ku. That treb ka hantom keunong. Engkeu seulama uroe nyan seulama iék darah ku. Iék gula ku pane na ka hana lé, that treb ka. Allah. "Allahumma laka sumtu." Ubak ka doa buka puasa bak mon. Peugah ukeue. Aneuk muda, aneuk muda lomba dalaé. Tapeuudép dalaé keulayi aneuk muda. Lam gampông nyoe na dalaé? Udép, alhamdulillah, mantap nyoe na. Peuudép keulayi. Bila peureulèe peugöt pos-pos bak jalan, bak binéh jalan, tapeuduek mik beuraya malam tameudalaé keudroe. Meudalaé. Daerah lôn tuan awai uroe jih, awai uroe jih. Ah, nyan bak bulèe keudè, teungku, peugöt bluko saboh. Peugöt lagèe balè. Nyan inan meudalaé aneuk muda malam Senin, nyan tiep malam Senin gabong ngon ureueng tuha. Nyan ubena keudè tôp mandum. Geutôp keudè, hana itôp keudè, na keudè saboh hana itôp, nyan singoh beungoh na peue seumeurah, teungku, icok ék-ék leumo ilabô bak keudè mandum. Rupanya mandum ngat persatuan. Ka keuh ureueng han jeuet buka keudè, asai malam dalaé tôp mandum. Ureueng jak ba ié ngon jak meuseudeukah, keunan meudalaé aneuk muda ureueng tuha gabong. Trok ka teungoh malam, ka trok bak kasidah Burdah. Nyang uroe-uroe awai, ureueng tuha na rôh lam kawan. Nyan ban ureueng jameun. Dari kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Di ureueng tuha watèe qidam, pum, lam sagoe bintéh geuh. Imat lé aneuk muda, ipeubeudah lé aneuk muda, cuba, ah, seumangat geuh, qidam. Abéh nyan meudoa, abéh meudoa meuseulaweuet, baru sama-sama pajoh kuah tuhé. Nan teupeue tuhé? Tuha. Tuhé, tuha. Kuah nyang geutagun lé ureueng tuha. Maka teuh tapajoh sabe-sabe tingat. Nyang tayue tagun bak aneuk dara kuah tuhé, jeuet keu kuah leumak. Meunyoe jeuet keu kuah leumak, alhamdulillah, jeuet kuah masang keueung, ho taneujak. Keu basa jameun tuhé, tuha, uroe pagé, uroe siningoh, pagé geukheun, uroe pagé. Kok lucu basa Aceh, canggih basa Aceh jameun. Lagèe ureueng Aceh geukheun jameun, peue hana manyak, hana manyak, hana ka deungoe tut, tut, peue ta tut. Ci boh makna tut. Ci tuléh bak Google, iteubiak sab, jeupeue. Tatuléh tut bak Google, teknologi ultra, hana keuteupeu-teupeu tuléh. Padahai kon basa Aceh tut. Nan teupeue tut? Ya, basa Aceh jameun kon ka singkat-singkat bahasa. Rupanya tut nyan TUT. T yang pertama tutoe. U yang kedua ureueng, T tuha. Rupanya tut tutoe ureueng tuha. Nyang keujeuet keu bak aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu. Ah, nyan dan nyak woe ka jeuet kan teupeue tut meulayeue. Ka peugöt lomba dalaé. Peue lomba lom tapeugöt, Teungku? Lomba tajhid manyét. Cara seumanoe manyét, cara peugafan manyét. Peunteng aneuk-aneuk muda. Sebab tanyoe mandua ka meuninggai. Ayah tanyoe meuninggai, Abu Syik tanyoe meuninggai, tanyoe meuninggai, aduen adoe tanyoe meuninggai. Beusanggob taseumanoe. Sebab na manyét lakèe meu'ah mieu. Nyan manyét tanyoe kon nyang leubeh utama seumanoe cit keuluwarga nyang peurtama. Keupeue geuyue seumanoe bak keuluwarga? Meusti meuninggai ayah, aneuk seumanoe. Sebab na manyét, Teungku, nyang meureumpok aéb watèe meuninggai. Na tu'oh aéb? Na ureueng watèe tapeusuci, han suci-suci, teubiet najih sabe-sabe. Ladôm na ureueng tateubiet ék nyan khieng luar biasa. Han patéh lé nyang bak Teungku Imum. Alah Teungku Imum hana jeuet peugah, nyan cit geuyue som mata-mata aéb lagèe nyan. Keucuali meureumpok nyang gèt-gèt, nyan sunat peugah. Meusti ban tateumeung manyét, bèe wangi, harum, seunyum, alèh nyan meureuôh manyét, nyan sunat peugah bak gob. Hayeue that manyét si pulan keuh, bèe kok wangi. Ka lheueh kuseumanoe padahai kan hana kuboh sapeue, wangi that. Nyan peugah bak gob. Tapi meunyoe aéb bèk. Na ureueng meureumpok, "Ya Allah, bèe lagèe bèe WC, tacôm bèe WC." Nyan bèk peugah bak gob. Bèk sampai jak ceurita lom, "Ubé na manyét ka kuseumanoe nyan nyang aneh that. Ukuran kuwoe u rumoh kurah jaroe kuboh kupi-kupi mantong bèe geuntot jih." Hanjeuet peugah bak gob. Ya, maka meunyoe teukeudi keuluwarga nyang seumanoe hana mungken jiceurita bak gob. Nyang keujeuet beumampu. Ya, maka peurunoe nyan. Bila peureulèe peugöt lomba tajhid manyét. Alèh nyan peue lom, tanyoe inong, ureueng inong ikot lomba. Lomba Yasin Fadilah. Na Yasin Fadilah inoe? Yasin Tahtim. Baca Yasin. Bila peureulèe lomba baca Yasin beumeusigoe mandum. Ta-eu eunteuk beubèk plek-plok na, beusaré baca Yasin. Hanjeuet mat Yasin bak jaroe. Ta-eu beusampai abéh eunteuk ék beutôi. Sebab itanyoe meunoe sifeuet tanyoe nyoe lakèe meu'ah. Itanyoe yoh gadih-gadih, ha? Yoh gadih-gadih jameun mantong bak dayah, mantong ban-ban beuet, mantong takrib beuet bajuri, nyan rutin Yasin. Asai malam Jumat di dayah kana ya, Yasin, rupanya teungoh tabeuet bajuri kana soe jak lakée teuh hi teumeubleh bacut. Ban kana ureuëng lakée kah meukawen, nyang gura lakoe pih kon ureuëng beuet. Teuma até seupôt pane lom Yasin nyoe kon bak kaphé iba. Ban ka iba bak kaphé, Islam kon tinggai ju. Sebab ureuëng inong lawét nyoe ka keunong kupi. Kreueh ureuëng inong lawét nyoe. Ya. Nyang keujeuet ilong han lôn jeuet that duek bak kafe, pekat-pekat teungku bak kafe, kecuali ka teungoh malam kamoe nyan sering muwoe, teumewoe-woe teungoh malam, inan nyan, nyang bak ulée tutu nyan nampak. Bak cék pon keunan. Cék pon nyan. Inan duek ramé-ramé kamoe biasa inan ku Faisal Hadi, inan ramé lah duek-duek inan. Biasa lôn tuan ku Syukur inan geuprek lôn tapi. Inan kamoe sabe-sabe agam duek. Bak kafe han tajeuet. Kali lôn duek tiga. Ban lôn duek bak kafe nyan lampu blek, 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 ijak tukang nyan itanyong, "Minum apa, Pak?" "Teh hijau mantong," lôn peugah, "teh hijau." Teungoh nyan iduek aju aneuk dara nyan sampéng lôn. "Bang, espresso beuh?" Teuingat ku kreueh jih ngon kèe. Kuyue bungkôh kuteubiet aju kujeuet duek lé. Kreueh jih espresso jih. Ya, beuna. Jadi kan, ka pane lom Yasin tu mak? Ha, itanyoe nyang ka lheueh meukawen, kadang-kadang ka 20 thon tameukawen, hantom lé keunong Yasin. Pajan barô baca Yasin keulayi, keu tameulinggai lakoe. Lakoe ka meulinggai, ka tôb ngon ija paték, ka peuduek ateueh kasô, duek sampéng lakoe, ngon ka trok malam nyan sidroe, ka iduek sampéng, eu teuh manyét lakoe sira tôb-tôb muka mok. Nyang gura seumpat geumpép-pép lom. Geukheun bak lakoe neuh, "Eu, ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri, i rumoh ka lheueh kumagun. Ka lheueh kucroh boh iték masén. Neujak pajoh boh panah cit neuh, ka lewat neuh." Neuh, Bang Jul limpat sakét, ka 6 buleuen ka seutrok, hana meulinggai geupatéh lagèe peurumoh geupeugah. Droeneuh hana neudeungoe, neuh, sigoe neupajoh langsong ju. Lagèe-lagèe nyoe lom, puta lom teuma. Honda ka kupeugah bak droeneuh bèk neucok Beat. Bèk neucok Honda Beat, bèk neucok Nmax. Nmax neucok, nyan tôb kredit ukeue lom. Aneuk miet bak sikula lôn tanggong. Listrik lôn bayeue. Mandum beupulang keu lôn. Droeneuh mangat, droeneuh lam kubu. Sang-sang lakoe keu lam hotel geuh. Geukheun lé ngon sampéng, "Ka saba, Nur. Ikah mangat kapeugah ni, lakoe keu udeb mantong. Ilôn ka meulinggai geuh." Hai Nur hai. Nabi Muhammad meulinggai. Jih Nabi, lakoe lôn kon Nabi. Ngon nyan tim ses. Kabeuet Yasin keudeh Nur hai, kabeuet Yasin, bèk kapeugah nyang kon-kon. Beukocok di Yasin keunoe. Nyang keunyan barô geu-eu Yasin keulayi, geuthat treb mantong geu-eu Yasin lé. Geucok di Yasin. Manggeumat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin. Yasin, Yasin. Sang-sang kon adoe lakoe geuh Yasin. Dudoe Yasin. Plak geudoe. Meugeusambong teuk, geupike jeuet lagèe jameun. 20 thon hantom geuh. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dudoe barô teuingat geupeubuet amin lé Yasin. Bak ala siratim mustaqim, siratal ladzi sambong. Roh meusambong that pi. Antang nyoe padahai kon. Igot 15 minit Yasin. Ingat 5 minit selesai. Amin dok. Ijih meunoe, geukheun lé ureueng jameun kan, alah bisa karena Beudumpeue beubiasa. Maka pakon aneuk miet gohlom wajéb seumayang ka tayue seumayang, keupeue ngat biasa. Pakon aneuk miet gohlom wajéb puasa ka tayue puasa, ngat biasa. Meunyoe hana biasa na peue teutré. Ureuëng dong imum kan? Na ureuëng geudong imum. Bang geudong nyan keu seuring bak galon biasa. Bak galon bak SPBU nyan keu na musala kan? Meunyan jan han lôt nyan payah antri na. Nang gura na pernah bang geudong kan, "Allahu Akbar." Ikat nyan na keulompok droe geuh, na padum droe likot. Habéh baca Fatihah, habéh Qul huwa, "Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik." Geutoe lé ngai likot. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati. Igob nyan kan Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Maka le doa le seumayang lam seumayang ju ngai. Azan nyan lagée azan lôn peugah bunoe, sang keumangat that azan nyan, meusoe-soe jeuet azan. Itanyoe ta azan biasa jeuet, tapi watée ka tadong dikeue kawan ramé mik bak jaroe nyan meusoe-soe itheun mental ku. Nyoe peureulée mental beukreueh. Ureuëng azan hana mental, bang keunong ureuëng peunoh uroe-uroe Jumat ku ureuëng geuthat ramé nyan teubayang laju teungoh ta azan, nyan teubayang teusang keunoe mandum ié. Padahai gob lalée keudroe meuratéb. Meuta azan tu. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peubuet hayya 'alas shalah akbar. Nyang keujeuet kon mangat, bak tapeugah mangat, tapeubuet cit tes. Na ureuëng até komen keu pidato. Peue pidato nyang keu nyan pidato gadoh peugah keu, ci peugah keu seujarah Nabi meuto. Ci ék kah, ék kah. Tanyoe peugah dumpeue salah. Nya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peugét lomba keu lomba Yasin. Abéh tapeugét lomba-lomba nyan mandum, lomba hafai Quran macam-macam tu, baru peugét dakwah. Bila peureulée peugét lagée pusat nyoe na santunan aneuk ya ukeue kan? Kan aneuk yatim tapi santunan. Nyan meusti santunan aneuk yatim lagée tanyoe jok amplop. Nyoe kon lôn peureumeh ata Pak Geuchik, lakée meu'ah Pak Geuchik kan? Ukeue bila peureulée bék lé amplop tajok. Tabloe kaméng-kaméng tajok. Meusti tajok amplop, nyoe lakée meu'ah keu luyak jingkai amplop droeneuh, ban tajok péng 100 sapo, ramé jih 100 sapo tajok péng. Man 100 ribée uroe nyoe, peue péng 100 ribée? Nyoe mi kan? 100 ribée, kan tateubiet u luwa nyang siap. Hana trok rumoh tawoe ka abéh péng 100, tabloe kacang, tabloe macam-macam, bloe balon saboh. Aneuk yatim ka abéh péng. Ukeue kaméng ju tabloe, tajok ju saboh. Kaméng dara. Ha, tajok ju kaméng, 10 boh kaméng. Nyan kaméng nyan meusti peureulée. Hai, pakon hai, insya Allah talakée pat nyang mungken teuk tapeusapat ju gohlom nyan ka tapeusapat péng. Laén ék tapeulaku nyan hai. Tajok ju kaméng dara saboh. Oh peureulée ineuk pajoh isi. Oh peureulée péng ipeubloe. Oh péng hana peureulée ineuk pajoh pih han ipeulara. Na aneuk. Hai teungku kaméng dara tajok, pane aneuk teungku hana kaméng agam, hana peue jeuet iseulingkuh ngon kaméng teutangga. Peue meukaméng uroe nyoe nyang po kaméng pih na cit nyang seulingkuh. Tapeugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée ukeue kon hanya santunan aneuk yatim, mama aneuk yatim tabi santunan. Bila peureulée lheueh ban bagi mandum, tahôi ma ilom. Tatanyong bak aneuk, tanyong lé Pak Geuchik teuk. Ikah nyak mak keu nyang teuh? Na geujak mak? Na. Pat mak kah? Ina lam kawan. Muda mak keu mantong. Ikah aneuk lôn bri padum, lôn barô phon. Na adék lôn hana, lôn sidroe. Oh, saboh aneuk mantong, kok muda mantong mak. Yue hôi mak keu jak keunoe. Mak, geuhôi Pak Geuchik. Ujak ju ma aneuk yatim dong mandum. Tanyong Pak Geuchik teuk. Droeneuh peue ta kamoe bi bantuan? Geuseuôt lé ma aneuk yatim, peue neubi Pak Geuchik, PKH kan kana. Minyeuk boh manok, Indomie kana. Nyang gohlom na ci peugah. Nyang gohlom na geulantoe. Ya, hai Pak Geuchik. Tu jeuet geukheun Pak Geuchik, ho aneuk muda ka, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet. Tapeugét nyan, hanya keu contoh lôn peugah kan. Ha, peugét santunan aneuk yatim bila peureulée nyan, tapeugét santunan ma aneuk yatim dan sebagainya, bri bantuan. Nyan, maka lam buleuen Maulud nyoe le that hikmah Maulud. Peue ta keuleubehan Maulud nyoe? Rayeuk that pahala Maulud. Dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab nyan na cerita di masa Malik bin Marwan. Watée nyan Malik bin Marwan nyan gubernur geuh nyan, geuh nyan raja. Rupanya na sidroe aneuk miet muda, aneuk yatim, tinggai ngon mak. Hobi that aneuk muda nyan asai ka seupôt uroe puplueng-puplueng guda. Meusi lagèe aneuk miet muda geutanyoe kan, asai ka seupôt manoe-manoe, leungon glé, sôk bajèe beuglé, HP nyang hanjeuet tuwoe, cok Honda balap-balap. Keunan aneuk muda tanyoe. Cui keudeh bak kantô bupati jih, hi lé. Sira puplueng Honda, meulagu keudroe tu Honda. Gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Gara-gara sebotol minuman, pam ka teuti ateueh jalan. Aneuk muda nyoe kan, nyoe di masa Malik bin Marwan ceurita lam kitab nyoe, ijih lagèe nyan hobi. Asai ka seupôt manoe, manoe cok guda. Beudôh puplueng tu guda. Cudu, kucudu, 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 baplueng guda. Rupanya teungoh puplueng-puplueng guda, meulagu tu guda. Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Meunyoe basa geutanyoe, ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Sira baplueng guda, kucudu, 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 kucudu. Di guda uroe nyan pih seupôt nyan, uma seumangat that guda nyan lagèe ka lheueh keunong keuratideng tadi. Jiplueng guda cukôp teuga, rupanya lewat dikeue istana Malik bin Marwan. Gobnyan gubernur, ikeue istana gubernur lewat. Watèe lewat dikeue istana, aneuk gubernur nyan inong saboh tok, teungku, aneuk kôb tari aneuk, aneuk raja, kôb lagak. Ibeudôh aneuk raja nyan, ibuka pintoe geureubang, iteubiet u luwa pageue, hana meukon seupôt nyan meunan. I guda nyan teungku jitarek-tarek lé aneuk muda nyan hana idong lé teungku. Sabab guda ka hana pakèk rem cakram jih. Rupanya paih teubiet aneuk dara nyan, brum, jigrob meugila bak dada aneuk dara nyan, hinan meubhok-bhok darah, langsong isdet. Tahu isdet, Bu? Isdet duduk di keudè makan karepet, mati lampu, teumamus karét-karét. Maté. Iteumpat ju maté aneuk muda, aneuk dara nyan. Rupanya ka keuh jibeudôh teuntra, mandum teuntra raja, meujidrop aneuk muda nyan. Icok manyét aneuk raja, aneuk muda nyan u istana iba. Ipeuleumah teuh bak raja, man geu-eu lé raja, aneuk geuh meuninggai, teungku, meutot-tot, hu muka mirah muka raja. Geutanyong lé raja, "Pakon, pakon?" Ijaweueb lé ureueng, "Nyan aneuk muda nyoe po." Geu-eu ateueh aneuk muda nyan mirah muka raja. Sehingga dudoe teungku ka keuh geukheun bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, na kateupeue hukuman nyang pantas keu kah?" "Hana, ya daulat tuanku, hukum kisas. Artinya nyawa harus dibayar dengan nyawa. Aneuk lôn ka maté, kah harus maté. Meunyoe meunan singoh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, lheueh leuho meunyoe basa tanyoe. Lheueh seumayang leuho, abéh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, giliran kah kucok ikeue lam kawan ramé, kukoh takue ngon jaroe droe, kukoh takue." Nyan ban raja beungéh that-that, aneuk geuh cukôp tari. Rupanya ka jula peugah-peugah haba, jilakée meuáh lé aneuk muda nyan, geuseuôt lé raja, hana meuáh-meuáh, sakét that até geuh. Rupanya ka sikhan malam lakée-lakée meuáh nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe hana meuáh keu lôn, sipeue lôn lakée?" "Jeuet, puta. Neubi idin keu lôn siat lôn keumeue. Lôn na mak lôn, hana lôn peugah bak mak lôn watée lôn jak. Mak lôn inoe hat malam lôn hana lôn woe, até geuh gobnyan han teungeut meunyoe hana lôn woe lôn. Sabab jameun ka hana HP." Rupanya bak ilakée-lakée idin meunan na ureuëng lam kawan nyan sidroe geukalon ateueh aneuk muda nyan, geupeurati bak muka aneuk muda nyan, geu-eu ateueh muka aneuk muda nyan. Oh, man sang hi aneuk muda nyoe jujur. Nyan, maka kheun ureuëng tanyoe, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian, hi ureuëng biasa ék tateuba, nyo kan? Nyo, ban ta-eu sidroe ureuëng gleh, ureuëng inong putéh lagak, teubayang teuh, nyoe ureuëng kaya. Padahai kadang rumoh karab reubah. Bak bayangan. Ban ta-eu hi ureuëng itam meunan, adak lam Pajero geutrön nyan siat gob. Ya kan? Sidroe ureuëng ék neubayang gét, ci neukalon kamoe agam, nyoe lakée meuáh keu kamoe agam. Ban neu-eu sidroe ureuëng misée ubé raya, beujanggot panyang, ôk geugondrong trok keunoe bahu, meubeurewok ureuëng. Ék teujalok neuh keu ureuëng gét. Han kan? Nyang keujeuet wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Walaupun nyan gét, inoe bak tanyoe Aceh ban ta-eu ureuëng sab geubuka bajée, tato peunoh bak badan, ék teubayang teuh keu ureuëng gét. Han kan? Nyang keujeuet maka kheun ureuëng Aceh jameun, pancuri u neukruet bak ulée, pancuri teubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam pa. Nyan identik lagée nyan, tapi hana mandum. Ban takheun pancuri u neukruet bak ulée, pancuri teubée meubulée dada. Bék sampai tanyoe asai ka meubulée dada pancuri teubée. Ban tawoe rumoh, ayah neumiet geusut bajée dada meubulée, "Oh, pancuri teubée awai." Rupanya hai mi meutuwah, geukalon lé sidroe ureuëng ata aneuk muda nyan. Nyoe hi jujur aneuk muda nyoe. Geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku," nyoe pat, "neubi idin keudeh aneuk muda nyan bah iwoe siat." Meunyoe lagée nyan ipeugah, sang lôn kalon jih jujur. Geukheun lé raja, "Meunyoe iplueng pakri?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Meunyoe iplueng ka keuh lôn goe geulantoe, lôn sibagai jaminan. Bah neukoh takue lôn." Geuseuôt lé raja, "Kah na katusoe jih?" "Hana." "Man pakri beuhe kajamin?" "Kukalon wajah sang ureuëng nyoe jujur." "Man biet ata kapeugah nyan?" "Biet." "Meunyoe meunan," kheun raja, "lôn bi idin keu kah, hai aneuk muda, untuk woe siat. Tapi singoh uroe lheueh-lheueh kah beumeutipék keunoe, kareuna ngon jaroe droe ku kukoh takue kah gara-gara kapok aneuk lôn." "Gét ya daulat tuanku." Beudôh aneuk muda nyan ilakée idin bak ureuëng jamin, "Neupeuidin lôn, Teungku Rayeuk, that lôn lakée terima kasih ka neujamin lôn. Lôn jak woe, lôn jak peugah bak ureuëng syik lôn." Gét. Icok guda aneuk muda nyan iba plueng lom, kujudu, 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 iwoe u rumoh. Trok u rumoh ilapor bak mak, "Mak, assalamualaikum." "Waalaikum." "Pakon jula that?" "Waalaikumsalam." "Pakon jula that kawoe, aneuk?" "Mak, musibah, Mak." "Musibah peue, nyak?" "Ilôn ka lôn pok aneuk raja, Mak." "Ngon peue kapok?" "Ngon guda, jigilho lé guda aneuk raja, meuninggai di teumpat, Mak." "Masya Allah, aneuk meutuwah, pakri teuma hana idrop kah?" "Lôn ka idrop, Mak." "Mak, meunyoe ka idrop, kiban kawoe?" "Na ureuëng geujamin lôn, Mak, sidroe, lôn singoh payah lôn gisa kareuna lôn akan geuhuköm kisas, geuhuköm geupancong lôn singoh ikeue ureuëng ramé, Mak, lé raja. Nyoe na ureuëng jamin lôn, Mak. Nyang gara-gara gobnyan geujamin lôn, lôn woe lôn jak peugah bak droeneuh, Mak." Geuseuôt lé mak, "Aneuk meutuwah, singoh beungoh aneuk beuawai ka gisa aneuk. Bék sampoe maté gob saboh teuk gara-gara kah nyang ka maté saboh. Aneuk kok warah mai. Nyan biet kok warah mai. Bék sampoe meuninggai saboh teuk nyang ka jamin kah gara-gara saboh ka maté saboh teuk. Ci neueu ma aneuk nyan. Meunyoe ma tanyoe nunggu." Keujadian di Banda Aceh, ipupok aneuk wali nanggroe. Ideh Banda Aceh, meusti atau aneuk bupati Banda Aceh. Meuninggai, idrop rupanya. Watée idrop na Teungku Imum chik geujamin inan. Lakée idin jak woe siat keunoe u gampông meu. Meunan trok keunoe ilapor bak mak, "Mak, lôn musibah, Mak." "Musibah peue, nyak?" "Kupok aneuk bupati Banda Aceh, Mak, ngon Honda." "Meuninggai?" "Meuninggai di teumpat." "Man kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak, lé awak Kapolda drop lôn, Mak." "Man peujeuet kawoe?" "Engkeu na imum chik geujamin lé gobnyan, Mak. Engkeu geubi idin lé antoe jak peugah bak droeneuh." Geuseuôt lé mak geutanyoe, "Aneuk, Medan luwah that, aneuk. Beubeureutéh keu kaplueng. Nyang kajak u Medan kapeugah KTP laén na kadeungoe." Ka eu enteuk meunyoe jok Malaysia, Malaysia ju keudeh ka lingkeu. Mak iseuôt lé aneuk, "Mai imum chik jih geujamin lôn, kon cara ayah keu ikah." Aneuk ma geutanyoe beda that ngon ma aneuk nyan. Geuseuôt lé ma aneuk nyan, "Aneuk, singoh ban beungoh aneuk, gisa aju mak aneuk, na kadeungoe?" "Na, Mak." Rupanya singoh ban beungoh, mi meutuwah, meunyoe basa tanyoe, lheueh seumayang duha-duha mandum ka beungoh. Beudôh aneuk nyan ilakée idin bak mak, "Mak, nyoe pat aneuk, neupeumeu'ah sigala desya lôn, Mak." "Gét aneuk, ikah kapeumeu'ah desya lôn cit aneuk. Droeneuh hana desya bak lôn, Mak, lôn desya bak droeneuh. Neupeumeu'ah lôn, Mak. Nyoe pertemuan terakhir, Mak, uroe nyoe. Alheuh nyoe hana tameurumpok lé tanyoe. Kadang di akhirat teungoh barô meurumpok keulai." "Gét aneuk meutuwah. Neupeuidin keu lôn, Mak." "Gét, beuseulamat aneuk." "Hai mak, beuseulamat ikoh teungku." Oh nyoe. Hom kadang soe tu'oh lé seulamat keuh. Hom pokok jih ikoh teungku mak, beuseulamat teuma. Ka keuh gét, beudôh aneuk muda nyan itreun idong bak reunyeun keu barat. Sira ikheun sikrek ikheun nyan, nyan cit deungoe jih kheun. "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah a'mal walimah li maulidin Nabi." Nan teupeue ikheun? "In khalasani Allah jisman," meunyoe Allah geupeuklir tuboh lôn, geupeubeureuséh masalah tuboh lôn nyoe, geupeubeureuséh masalah lôn, "min hadhil waqi'ah," daripada keujadian nyoe, Allah geupeuklir masalah nyan, "a'mal walimah." Walimah nyan khanduri ureuëng meukawen. Walimah ka ureuëng meukawen, "a'mal walimah," lôn peugét khanduri pesta, "li maulidin Nabi," keu maulud Nabi. Nya, ipeugah. Lôn peugét lagée khanduri ureuëng meukawen, beumewah lôn peugét keu khanduri maulud Nabi. Lagée khanduri ureuëng meukawen. Nya nyang na ikheun. Icok ju guda aneuk muda nyan iba plueng lam gudang. Cudu, kucudu, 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 sidai iba plueng. Nyan hana ikheun lagu lé, sebab tinggai meulinggai, peue kheun lagu malam. Iba plueng ju guda, kucudu, kucudu, kucudu. Iraja ka lheueh geuseumiyueb aneuk-aneuk, geuka jula dikeu geupreh aneuk muda nyan hana trok-trok. Geukalon lé jeuem nyan lé raja, aneuk muda nyan hana trok-trok. Geukheun bak ureuëng jamin, "Ho ureuëng jamin ka? Ék keunoe, ék keunoe." Aneuk muda jih hana trok. Di ureuëng jamin nyan até geudub-dub, abéh ikée tinggai KTP. Ikée pih hana mampu rupiah jamin, kutusoe that. Icukéh lé ngon lom, asai ka lagée nyan cit kana soe peucok-cok. Cok. Tu. Itu lé ngon, "Meubut, meubut." Singoh-ngoh geupike-pike lé. Rupanya teungoh ék nyan, watée ka siap raja-raja geuneuk huköm pancong ngon ureuëng jamin nyan. Deuh teuk aneuk muda sidroe teungoh lam padang pasir, jiba plueng guda, jibeudôh abée guda. Ikheun lé sidroe ureuëng, "Ya daulat tuanku, pak na ureuëng ba plueng guda lam gurun pasir jih." Ci tapreh lé siat. Preh teuk, rupanya aneuk muda nyan ju troh. Meunan troh aneuk muda nyan jipeudong guda-guda, jiikat guda, jibeudôh aneuk muda nyan, ék ju teupanggong meunoe. Rupanya raja ban geu-eu lé raja hu muka, siap geutarek peudeueng lé raja. Rupanya meunan geutarek peudeueng deuh bak mata gobnyan, aneuk muda nyan sang aneuk geuh ka udeb lom. Aneuk geuh ka udeb lom. Rupanya meutot-tot raja peudeueng bup rot bak jaroe geureungkhom aneuk muda nyan meugeuwa teuk, hana geupeuleuek-peuleuek geuwa aneuk muda nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Aneuk, peue amalan ka peubuet lé kah? Ci ka peugah sigoe peue amalan kah?" "Hana ya daulat tuanku, na." "Ci ka peugah?" "Hana." "Hék meudawa?" "Hana lôn amal sapeue." "Ci ka peugah peue na ka peubuet lé kah? Pakon kah uroe nyoe teubayang sang-sang aneuk lôn ka udeb lom?" Ikheun lé aneuk muda nyan, "Nyang na sira lôn treun lôn dong bak babah pintoe keu barat lôn kheun sikrek, 'In khalasani Allah min jisman min hadhil waqi'ah.' Meunyoe Allah geupeuklir masalah daripada keujadian lôn uroe nyoe, a'mal walimah li maulidin Nabi. Lôn khanduri pesta keu maulud Nabi." Nyan nyang na lôn kheun. Meutot-tot raja hai mi meutuwah, meunyoe basa tanyoe geuculok jaroe lam gantong, geucok péng, meunyoe basa tanyoe trok 15 juta, 20 juta, geujok keu aneuk muda nyan. "Nyoe seudeukah lôn keu gata aneuk meutuwah, uroe nyoe bebas tuboh gata daripada ancaman dan gata hana sapeue-sapeue, silakan beudôh jak woe keulayi aneuk meutuwah." Nyoe pat péng 20 juta meunyoe basa tanyoe. Beudôh jak woe ju aneuk muda nyan, icok péng-péng beudôh jak woe. Untông na geukheun lé raja, "Nyoe 20 juta ongkoh pok aneuk kèe baroe." Peue keuleubehan jiteumeung lé aneuk muda nyan? Nyang peurtama, jauh daripada musibah. Nyang keudua, seulamat nyawöng. Nyang hana jeulaih meuninggai. Nyang keulhèe, meutamah harta. Nyang keujeuet ci neu-eu ureuëng peugöt khanduri maulud. Pat nyang ka gasien gara-gara khanduri maulud? Hana. Maken rayeuk geupeugöt khanduri, maken meutamah makmu geubri lé Allah. Nyan, rupanya nyoe keuleubehan dalam memperingati maulid. Geuseuôt, iseuôt lé aneuk muda. Sebab ata tapeugah nyoe teungku pasti na ureuëng bantah. Pasti na. Itu lam kitab tapeugah ibantah lé ureuëng. Ha. Nyan kisah lam kitab lôn peugah. Meunyoe han ka patéh nyan na kisah nyata lôn peugah. Nyoe kisah nyata. Sebab ikah daripada ka patéh keu kitab, leubeh ka patéh keu HP sebab, ya kan? Ci ka kalon lam HP kan. Saboh kisah nyata nyang ipeugöt bak cerita bak HP teungku. Di Libanon. Nan teupat Libanon? Libanon. Lewat adai ka nah keunan. Di Libanon teungku, rupanya awak Libanon asai maulud cukôp galak bak ipeurayeuk ureuëng Islam nyang na di Libanon. Rupanya watèe buleuen maulud teungku, asai 12 Rabiul Awal cok beudé timbak watèe. Lagèe 17 Agustus bak tanyoe teungoh malam teuntra ka na timbak watèe. Cok beudé timbak. Du, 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 itimbak. Rupanya bak saboh watèe buleuen maulud itimbak awak-awak Libanon. Du, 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 du. Bak timbak nyan teungku na beudé keusasar peluru. Kon watèe itimbak roh uyueb lé kiban meugot trum ipo meukeunong teuk aneuk Yahudi sidroe. Ipo aneuk beudé paih bak jantong aneuk Yahudi nyan teungku. Itamong aneuk beudé bak jantong teudong aneuk beudé. Iteumeung lé awak Yahudi ba plueng rumoh sakét. Trok rumoh sakét ipereksa jih koma i rumoh sakét. Watèe ipereksa teungku aneuk beudé lam jantong teuninggai. Meusapat lah ubena dokto-dokto laju ahli beudah teungku ka meusapat awaknyan ka siap keuneuk operasi aneuk muda nyan. Payah operasi. Rupanya aneuk muda nyan teungoh dalam keuadaan koma. Ibeudôh ureuëng jak lapor bak ma jih seubab jih neuk operasi. Geubeudôh ma jih amak awak Yahudi nyan sira geuplueng geumeupèk-pèk. Geukheun lé ureuëng Yahudi nyan, "Muhammad, Muhammad, eh, Muhammad, gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah awaknyan iteumimbak aneuk-aneuk kèe keunong." Nyoe basa tanyoe. "Aneuk lôn keunong beudé Muhammad gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah Muhammad. Ho kah Muhammad, ka tanggong jaweueb Muhammad. Aneuk lôn maté Muhammad." Dokto ka ipreh mandum troh ureuëng chik. Meunan troh ureuëng chik i rumoh sakét, meubruh ibeudôh aneuk muda nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," jiwa mama. Ibeudôh dokto, ipereksa aneuk-aneuk beudé hana lé lam jantong, ubena dokto-dokto itamong Islam. Nyoe kisah nyata keujadian. Nya, nyoe keuleubehan maulud. Man nyang asoe kitab kupeugah, asoe Google kupeugah, han ka patéh keu alek ku keudeh. Nya, ni. Nyoe keuleubehan maulud. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk maulud Nabi? Nabi Muhammad nyoe mulia peue lé Allah. Dubna mulia Nabi Muhammad. Jangankan Nabi geutanyoe, nan Nabi luar biasa. Ci neukalon Allah dalam kitab Kawakib Durriyah, Allah geumeusumpah ngon nan Nabi. "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan Lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, han Lôn adeueb, hai Muhammad, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, bin nar, lam nuraka. Andai kata geutiek lam nuraka, han geuadeueb lé Allah. Man geutanyong lé ureuëng, "Ék mungken lam nuraka han geuadeueb?" Ijih lam nuraka, Teungku, kan, meusti tabayang lé tanyoe, nyoe tabayang. Man tapeugah pasti ka hana teutu'oh, sebab hana ureuëng nyang ka lheueh tamong teubiet lom. Ya kan? Lam nuraka kan saban tabayang geutanyoe, hai hana saban that. Artinya, bayangan geutanyoe lagée ureuëng tamong peunjara, kan? Na ureuëng tamong peunjara, lam peunjara jiadeueb. Toh jiadeueb, lam peunjara ipoh geuh. Na kan? Soe nyang ipoh lam peunjara? Pancuri manok, pancuri kaméng, awak sabu-sabu. Iteumeung ipoh, "Hei kamu, ke mana kamu bawa barangnya?" Puam lé, "Pak, enggak, Pak. Hana, enggak, enggak." Pum lé. Awak balap-balap Honda. Teuma meusti ureuëng korupsi geuh, menteri meusti. Menteri, gubernur tamong peunjara gara-gara na ipoh lam peunjara. Ha, neuka lam peunjara cit. Taneuk poh awaknyan. Ibeudôh polisi, wap, ireugam boh su. Ikheun lé awaknyan, "Eh, kami punya pengacara. Kamoe na pengacara." Ibeudôh polisi, puam, itumbok, ipeulapor bak pengacara, salah-salah ureuëng tumbok payah tinggai lam peunjara, nyang lam peunjara teubiet. Igob nyan ban carông geuh. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng kaya-kaya ladôm teuta-eu kai peuleumah, na menteri-menteri lam peunjara. Tapi gobnyan teunang keudroe geuh. Lam peunjara geuh, kaso-kaso mangat, pakai AC, ya kan? Keunan model lagée nyang ipeuleumah kan? Nah, hai uroe jih lôn kalon meunoe, bak watée ipeuleumah bak TV, bak Najwa Shihab nyan kan? Sampai bongkar rahasia ureuëng nyang na lam peunjara. Ah, peue tamian? Ujeuen. Ujeuen na? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Allah. Hana? Ah, dah hek kok. Ka, bucin deungoe lé, BO tu. Inoe tak wow. Ka, BO tu. Meunyoe meunan ureuëng nyang na lam peunjara, Teungku, na nyang keunong poh, na nyang hana. Meunyoe meunan lam nuraka, na ureuëng nyang brat geuadeueb, tapi na ureuëng hana brat, teumasok Allah geumeusumpah ngon nan Nabi. Ureuëng nyang nan saban ngon nan Nabi han geuadeueb lam nuraka. Abu Keunirée na neuturi? Hana. Abu Keunirée Teungku Muhammad Nur, Teungku Mak Nu boh nan, tinggai daerah Bagok, daerah Aceh Timu. Ureuëng beuet di Tanoh Mirah awai. Malém Abu Keunirée. Lôn tuan watée lôn beuet bak Abu Keunirée, geukheun lé Abu Keunirée watée nyan. Nyan, cit deungoe. Kheun Abu Keunirée, "Meusi neukhanduri di rumoh neuh. Boh khanduri udeb, boh khanduri maté. Han beureukat khanduri droeneuh, meunyoe hana neuundang sidroe ureuëng nyang nan Muham-," Nan deungoe? Watée neukhanduri rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri, ngat beureukat. Tapi beunan Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bék enteuk nyak tanyong soe nan, Muhammad, na pakek tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan bék Muhammad meusambong ujong. Bék Muhammad Yunus, bék Muhammad Ramli, Muhammad Junan. Taundang sidroe ureuëng nyang nan Muhammad untuk pajoh keu beureukat. Sampai lôn tanyong bak Abu watée nyan, "Abu, meusi na Muhammad nyang nan Muhammad nyan pancuri, paki Abu?" Geuseuôt lé Abu, "Pancuri, pancuri keudeh. Teuma watée taundang bék takheun, 'Ho Teungku Muhammad pancuri.' Tiep malam neujak bak khauri, bék takheun meunan." Nyan, meunan taundang nyang nan Muhammad. Nyang keujeuet meunyoe ka taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek-ejek. Nan deungoe? Muhammad hanjeuet ejek. Itanyoe biasa ban taboh nan Muhammad cit ka meuejek. Aneuk-aneuk miet ban taboh nan aneuk dia Muhammad. Iseuôt lé aneuk miet Muhammad, bheng, toh geuntot geujak kaméng. Hanjeuet kheun nyan, dosa teuh. Pakon? Seubab Muhammad nyan nan Nabi. Sifeuet ureuëng Aceh meunan ku. Ureuëng Aceh meusi teungku gob. Meusi teungku gob, teungku luwa, na tom taejek. Bak TV dum ipeuleumah teungku-teungku, teuh beungoh keunan teungku nyang meunoe kan. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah, na tom taejek. Hana macam teungku bak TV, hana ejek-ejek tanyoe. Tapi meunyoe keunong teungku droe teuh sabe-sabe Aceh, ejek, nyang ejek awak Aceh. Lagu-lagu gob han taejek, lagu droe taejek. Aci neueu lôn kheun lagu saboh lagu droe teuh. Nyoe lagu droe teuh lagu nyang viral jameun yoh gohlom na HP viral. Hana meusoe karang lagu nyoe, tapi cukôp gét lagu. Aci deungoe, man sulông hana lagak. Ci deungoe lôn kheun lagu Aceh saboh beuh. Nan deungoe mi. Nyang nak woe, nak woe ju, hana peue-peue. Ha, hana peue. Neupreh keu beurangkajan han kujak lé keunoe. Ka. Neu lôn kheun lagu jameun saboh. Lagu jameun nyoe teugeukheun bak binéh ayôn teungeut aneuk miet. Watée geuwoe prang ureuëng geuwoe muprang geukheun lagu nyoe teungeut geuh. Nyang ban gét lagu jameun. Hana meusoe karang. Bungong jumpa, bungong jumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ha, ni. Meujampu mirah. Eh, maka. Hai putéh kuneng ék kaméng, kaméng teuh tu ék kaméng nyang putéh kuneng teubiet. Meujampu mirah ék gajah, ék na gajah geuh nyan ék. Cit dia jek lé ureuëng. Pakon lagu droe teuh. Maka dak teungku-teungku droe teuh dai jek. Teungku gob han sapeue pih. Nyan neukalon. Rupanya nyang kheun nan Muhammad han geubi ai jek. Ka, sineukalon lôn peugah keuleubehan nan Nabi saboh. Abéh nyoe tajak woe nyoe. Lôn teupeue droeneuh meukarat. Empat kiban pun jak peugah hana meukarat bak lôn. Han kuat patéh. Keucuali malam nyoe konser barô dak ujeuen neudong. Ka, keuleubehan nan Nabi Muhammad. Hai, Nabi nyang keuphon geupeugah Tuhan peue Nabi? Nabi Adam. Watée geupeugét Nabi Adam, geupeugét Siti Hawa, geupeugét syeuruga, geupeugét Iblih, geupeulôp Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih-iblih lam syeuruga. Nyoe singkat lôn peugah. Ka tinggai lam syeuruga awaknyan malée. Bék jak tanyong lom, soe awai teungku nyan, soe awai lam syeuruga ngon Nabi Adam, hai tam dawa nyan. Pokok jih Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih-iblih ka na lam syeuruga. Allah neukheun bak Siti Hawa ngon Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah. Pajoh peue nyang hawa, jép peue nyang meuheuet, tapi ingat, nyoe bak kayée nyoe sibak beuh, wala taqraba hadhihis syajarah, fatakuna minadh dhalimin." Bék kaputoe-putoe droe keu bak-bak nyoe, meunyoe kapajoh kah zalim Adam. "Oke ya Allah." Peugah bak Siti Hawa, "Siap ya Allah." Rupanya ideungoe lé Iblih ata nyan. Bak saboh watée ikalon teuh Iblih, ikalon Nabi Adam ngon Siti Hawa dua geuh uman, cukup mesra dalam syeuruga. Dua geutok lam syeuruga. Tapi hantom pernah iteubiet su bak babah Nabi Adam bak Siti Hawa, hantom geukheun meunoe, "Hawa, syeuruga milik kita berdua." Padahai dua geutok, tapi hantom geukheun. Tapi aneuk miet muda gampông geutanyoe iteumeung kheun nyan. Bak cewek ikheun, "Dunia milik kita berdua." Iseuôt lé cewek, "Nyang laén, Bang, nyang laén ngontrak dik." Rupanya tapeuriksa Honda ata gala, HP ata ngon, bajée ata adék, luweue ata abang. Nyang ata jih nyang keu ata itoh, puruk iteubiet ék, nyang keu nyang ata jih. Rupanya Nabi Adam hantom kheun nyan cukup mesra dua, ikalon teuh lé Iblih. Watée ikalon lé Iblih, teuingat Iblih, geuthat mesra dua geuh. Sangkira hana awaknyan dua, tinggai lôn lam syeuruga. Meunyoe tinggai lôn, cukup seunang sidroe keunoe. Nya, rupanya Iblih han ék ikalon nikmat Nabi Adam. Iblih han ék kalon nikmat gob. Nyang keujeuet ureuëng nyang han ék kalon nikmat gob, nyang keu nyan Iblih. Nyang kana sifeuet, tanyoe meunyoe ka iduek sifeuet Iblih lam até, sabe han ék taeu keu nikmat gob. Gob seunang han ék taeu. Na teungku ipeumulia lé gob, beungéh gobnyan. Gobnyan beungéh, peue urusan. Beudôh ureuëng laén jok seudeukah keu teungku, gobnyan pépék, "Teungku, peue teungku lewat nyoe, si teungku mita seudeukah," tantang keu bak ma jih teulakée. Jih ijok han, sapeue han, gob jok jih pépék. Nyoe keuh Iblih. Rupanya Iblih watée ikalon Nabi Adam meunan teuingat Iblih kiban cara Nabi Adam nyoe bu peuteubiet lam syeuruga. Meutingat itu, oh, Allah han geubi pajoh boh kayée nyan. Meunyoe meunan ibeudôh si Iblih jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, na lôn Iblih. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga." Seuôt Nabi Adam, "Eh, mungken ma, nyoe dah. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga Adam, eh. Tapi ka teupeue Adam, na saboh cara Adam beubék teubiet." Geupeugah Nabi Adam, "Man kiban teuma? Pajoh boh kayée nyoe. Nyoe boh kayée nyoe ka pajoh, nyoe boh kayée nyoe beunama boh khuldi. Khuldi artinya kekal. Meunyoe ka pajoh Adam, eh, kah kekal." Geuseuôt Nabi Adam, "Hai, Allah han geubi pajoh." Iseuôt lé Iblih, "Beudeumi Allah lôn Adam. Beudeumi Allah Adam, meunyoe ka pajoh kah kekal." Nyan, sifeuet Iblih rupanya peubloe nan Tuhan bak Bak meusulet. Nyang keujeuet ureuëng meusulet uroe nyoe peubloe nan Tuhan cit. Ureuëng meukat eungkot contoh. Beudôh tanyoe tatanyong, padum yue meungkot sikilo? Geuseuôt 25, 23 hanjeuet. Hai kak, beulilah ku pangkai 24. Nyan pangkai 24 geucok 18. Beulilah lôn, rupanya geupeubloe nan Allah meusigoe ngon nan eungkot. Keujeuet ureuëng-ureuëng sulet awak nyoe le peubloe nan Allah. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh watée peubloe nan Allah lé Iblih, rupanya Nabi Adam roh geupajoh boh khuldi. Watée lheueh geupajoh, hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugét peubuet dodoi droeneuh. Donya. Watée geupeugét donya lé Allah, geucok Nabi Adam meugeupeutrön teuk u donya. Watée geupeutrön u donya lé Allah, Nabi Adam lheueh geupajoh boh khuldi, teusuet pakaian, teulhon Nabi Adam. Geujak mita ôn kayée, geutôb, geupeugét ngon tôb aurat. Geucok geupeutrön Nabi Adam keunoe u donya, geupeupisah lé Allah ngon peurumoh. Siti Hawa keudeh geupeuduek di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon jeuet nyan, bahasa Arab Jiddah. Jiddatun nenek perempuan. Bahasa kamoe Aceh Teumieng nek nong. Aceh Utara mami kheun teubahagian. Ipidi puta takheun. Odong-odong. Peurumoh Abu Cik di tho takheun odong-odong. Hom toi neukheun-neukheun. Hai pam dawa lôn. Nyang keu maka geuboh nan Jeddah. Nabi Allah Adam, saboh riwayat di India geupeutrön, geupeupisah lé Allah. Rupanya watée lheueh geupeutrön keunoe u donya, meunan trön keunoe u donya, Nabi Adam teungku geumoe sabe-sabe. Kon siuroe, kon dua uroe, kon sigoe minggu, kon sibuleuen. Na riwayat rab 300 thon Nabi Adam geumoe sabe-sabe gara-gara pajoh boh khuldi sigoe. 300 thon geumoe, sigoe salah ngon Tuhan. Ié mata Nabi Adam jitrön ka lagée krueng i likot. Rupanya bak ié mata Nabi Adam itimoh bak kayée dua macam. Nyang peurtama pohon kayu manis geupeugah lam kitab, kulét manéh. Nyang keudua bungong lawang kléng. Bunga lawang nyang hitam sekali. Hai kléng bahasanya. Kok hitam that? Nyang keujeuet bungong lawang kléng ngon kulét manéh rhot lam kuah lam ié lom. Pakon jeuet bak ié, geuseuôt lé ureuëng inong, "Mah, mah hana teubiet ié mata gohlom kutiek beuteuga lam kuah bipo lam mata, neueu ié mata teubiet lom." Rupanya dudoe geupeugét binatang lé Tuhan. Watée geupeugét binatang, ibeudôh binatang, jak jieb ié mata Nabi Adam. Watée jieb ié mata Nabi Adam, mangat that-that, leumak maméh ié mata Nabi Adam. Ié binatang sabe-sabe binatang ipeugah-peugah, "Ha, mangat that ié nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, "Oh, ka ié jek lôn." Geupike ié jek Nabi Adam, ipeugah mangat that ié mata Nabi Adam. Meugeulapor tu bak Allah, "Ya Allah, ada apa, Adam?" "Binatang, ya Allah." "Pakon?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Leubeh mangat bak lôn daripada bak jih, kareuna ié mata ureuëng nyang mo teuingat keu dau." Lhée boh ié nyang paleng gét lam donya. Peurtama, ié nyang teubiet bak jaroe Nabi. Pernah watée prang ureuëng ka abéh grah mandum, Nabi neupeugét jaroe meunoe, bak jaroe Nabi teubiet nyoe, bak ceulah-ceulah jaroe Nabi teubiet ié. Ureuëng meurupah-rupah jak jieb. Nyan kheueh ié nyan nyang paleng gét lam donya. Nyan di ateueh ié mutlak lom. Saboh. Nyang keudua, ié nyang paleng gét lam donya, ié nyang teubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad. Nabi Ismail, watée geupeuplueng lé Siti Hajar, geupeuéh inoe bak Bukét Safa. Geu-eu keudeh bak Bukét Marwah, jibeudôh cahya, pantulan cahya ateueh batée, sang-sang meukilat-kilat, ibeudôh ié. Teuingat geuipat na ié, geuplueng ju keudeh bak Marwah. Teutroh keudeh geubalek keu sang-sang ka ideh lom bak Safa. Geugisa lé, tujoh goe meugisa-gisa. Teungoh geuplueng-plueng nyan jak seutôt ié, tajo malaikat. Nabi Ismail ka geupeuéh, geucok tungkat, plak, geutôb bak ujong gaki Nabi Ismail. Bum, beureutoh ié, bum, iteubiet ié. Bub, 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 iteubiet ié. Geukalon dari Bukét Marwah, Safa dan Marwah. Geukalon keudeh ié meubub-bub iteubiet, sira geuplueng geukheun lé Siti Hajar. Zam-zam, zam-zam, zam-zam. Puta zam-zam nyan. Kumpul, kumpul, kumpul. Meutamon, meutamon, meutamon. Sangkira hana geukheun meunan, ngop nanggroe Meukah nyan, nyan ban teuga teubiet ié nyan. Nyan keuh nyan ié nyan meutamon, geuboh nan ié Zam-zam. Sunat jieb ié nyan, ureuëng nyang seuréng jieb ié nyan, rayeuk keumungkinan maté seulamat iman. Nyan peugah lam kitab. Beuseuréng tajieb ié Zam-zam. Geuseuôt lé ureuëng gampông meu nyoe, "Hai Teungku, teuma hinoe pat tajieb, Teungku?" "Ié mon bo neujeue." Hai ka lheueh taceurita ié Arab, keupeue tanyong hinoe? Nyan ié nyang keudua nyang paleng gét. Ié nyang keulhèe nyang paleng gét, nyan bandua di Meukah. Keujadian Nabi Muhammad di Meukah watèe keujadian nyan, nyang keudua ié mon Zam-Zam pih di, nyang keulhèe ié nyang paleng gét nyang lam donya nyoe na di gampông meu nyoe. Nyan nyang aneh. Nyan nyang na bak tanyoe nyoe ié nyang keulhèe. Peue ta ié Teungku, ié nyang jiteubiet bak mata umat Muhammad. Rupanya bak jaroe, bak gaki, bak mata, khusus umat Nabi Muhammad. Ié mata nyang jiteubiet bak mata geutanyoe watèe tamoe, ro ié mata. Ié mata nyang tamoe teuingat keu desya. Nyan ié mata nyan ék iplen apui neuraka. Nyang keujeuet i donya nyoe teuh tutong, bum, tutong rumoh, nyan cok ié peuek u ateueh, bèk jak peuek minyeuk han teumeung teubiet. Maka ngon ié peuleuen apui. Meunyoe meunan leuen apui donya ngon ié, leuen apui neuraka pih ngon ié. Ié tah, ié mata. Ié mata teuingat keu desya, tapi nyan payah jiteubiet nyan. Payah, pakon? Seubab ék peuleuen apui neuraka. Maka meusoe-soe, han patéh ci woe eunteuk, woe trok rumoh, nyoe dakwah, nyoe ka poh padum ka? 11.30. Habéh dakwah jinoe kacrét-kacrét, 12.30 trok rumoh, nyoe mi kan? Droeneuh ilôn singoh beungoh trok. Ka. Trok u rumoh uroe nyan teuk, duek ngon lakoe dua-dua, plen lampu, duek bandua, ci ingat keu desya, beuro ié mata. Payah. Nyoe reutak tanyoe watèe ingat keu desya, Teungku, kon teumu ateueh khém teuh. Lakoe dikeue peurumoh likot. Ban taingat keu desya, lakoe ban geuingat. Geutanyong peurumoh likot, "Pakon neukhém?" Kiban teukhém, watèe tameucewek dua nyang rubah jangen lam blang. Geusambong ju peurumoh likot. Geutanyong lakoe, "Man peue takhém gata?" Geusôi peurumoh, watèe rubah lam blang nyan, ilôn tateueng, droeneuh ka laék keubeue rot leuh. Nyang keujeuet tanyoe nyoe beuteuingat keu desya beuro ié mata payah. Hai tem. Pakon hai tem? Até kreueh. Pakon kreueh até? Le desya. Meunyoe kureueng istighfar, até kreueh. Até tanyoe Teungku peureuseh lagèe bak kaca, bak ceureumen keunan. Sab meutiték itam sineuk. Ban meutiték itam nyan beu-o tasampôh Teungku, ukeue meutamah lom titék. Lagèe peureuseh tanyoe bloe Sanyo kan, tanyoe toe binéh laôt. Nyoe kon toe binéh laôt kan? Kareuna wab nyan malam ipot angén Teungku, ipeuék ié laôt nyan. Rupanya ngon ié laôt nyan meutiték bak Sanyo sineuk ié laôt, ié embôn nyan. Rupanya dudoe meugeuratan. Hana taboh minyeuk, hana tauet, dudoe meutiték sineuk teuk, teuh dudoe meugeuratan, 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 meugeuratan. Watèe ka le geuratan, rupanya hai puta lé. Teuh tapeudeb, taculok cok, ka teugleng, rupanya Sanyo hai tem puta. Pakon? Kareuna ka peunoh geuratan. Rupanya até tanyoe lagèe nyan cit. Até tanyoe meutiték bak até, thap meutiték itam. Gara-gara tapajoh hareuem, gara-gara tameuupat, prak meutiték itam. Tuwoe takheun astaghfirullah, hana talakèe amphon bak Allah. Meutiték lé meutamah lé lom singoh desya, meutiték lom. Rupanya itam, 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 itam até, ban ka itam kreueh até, ban kreueh até hai puta lé. Nyang keujeuet hanjeuet tameuratéb lé dudoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka neukalon lôn teungoh teuceurita keu Nabi Adam tanyoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam geumoe sabe-sabe, geumoe sabe-sabe. Rupanya hai mi meutuwah, Iblih nyang rayu Nabi Adam. Nan deungoe bèk otak. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit lé Allah lam syeuruga. Watèe geupeutreun Iblih nan tuho phon ijak Iblih? Nah? Ha? Peubuet bak Panti Manohara itu. Iblih meunan treun keunoe donya, phon that Iblih ijak u laôt. Nya. Nyoe ci deungoe bupah, bèk sampai enteuk na lakoe neujak u laôt, teugoe lakoe laôt, ka tanyong, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Tanyong lom, "Na neupuwoe péng Iblih?" Soe lakoe, soe peugah nyang dakwah Teungku Wahid. Kajok lumboi keunoe, ma, nyang kongkon peugah. Tapi karu padahai salah informasi. Iblih ijak u laôt kon jak kawén kot. Iblih ijak u laôt kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih, jak peugah bak eungkot, "Eungkot, hai, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah." Macam jak upat lé Iblih bak eungkot. Bai deungoe Teungku, ipeugah ju bak eungkot laén, eungkot laén peugah bak eungkot laén, meupeugah-peugah ju. Oh, ma, cukup bagaih informasi model bagi bak grup ju. Ban saboh laôt meupeugah-peugah keu Nabi Adam. Rupanya Allah neukalon, oh, nyoe meunyoe bahasa tanyoe meunyoe tapeubiyeu, nyoe bahasa nyoe ék u darat. Supaya seb i laôt mantong bèk lé u darat, maka Allah Taala geucok eungkôt, siap geutarek lidah, geupinah lidah eungkôt. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah, nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya pakon eungkôt hana lidah nyan peunyeubab gara-gara upat Nabi Adam. Nyang keujeuet ureuëng nyang meuupat, ci neukalon binatang laén mandum na lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeue cit ubé silop mirado lidah. Di uleue meucabeueng lidah. Tapi eungkôt hana patéh singoh beungoh neu-eu taiba lé mugée. Neutanyong bak mugée, "Mugée, eungkôt saboh surée nyang na lidah." Teuôt lé mugée, "Empat surée neucok lidah droeneuh neusuet." Rupanya Teungku, ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Nyang abéh yo teukon di akhirat geusuet lidah, watée maté geupeukreueh lidah, lidah tak bertulang, tapi kreueh leubeh bak na tuleueng watée maté. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, rupanya pajoh hareuem meuupat gobnyan lam donya. Watée geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peuok ma kok. Kheun Teungku Imum sabe ka dawa kée ka. Bak keudè jeuet ka dawa, nyoe peue ka dawa malong ka terakhir keu. Ka kheun laju, "La ilaha illallah." Itu nyang mata that. Oh. Beutôi Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh," ka bunoe ka, jadi maté meuhan. Ilong honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara, ha, rupanya Nabi Allah Adam Teungku ka keu ka geumoe ka 300 thon, teuingat Nabi Adam. Oh man, ka 300 thon. Peue tamoe babah thot man? Teuingat keu Siti Hawa ho. Baru teuingat keu Siti, meunyoe meunan ka keupeue tadong teuma, bah tajak. Beudôh Nabi Adam meugeujak teuh, nyan baru jak. Nyoe teungoh geujak. Maraya that su tapak Teungku, neupike droeneuh Nabi Adam ubeuet ureuëng. Meunyoe, nyan kon Nabi Adam, Upin dan Ipin lewat nyan. Nyoe teungoh geujak. Gab su tapak geuh. U barat keu, u barat keudeh. Bèk keunoe neu-eu keudeh. Menurut informasi ka lewat Pantai Raja. Uroe tarek su uem meugeudum-geudum bak kayèe tan timoh meusibak, naleueng tan timoh meusiôn. Silop tan bak gaki, tangen listrik pih hana. Honda pun hana. Moto pih hana. Beudôh jak sabe-sabe Nabi Adam. Keudeh u barat keuh. Rupanya geuthat treb meuthon-thon bak jak lam uroe tarek su uem nyan. Troh lah Nabi Allah Adam keudeh u nanggroe Meukah. Bak neujak-jak neukalon saboh bukét manyang. Rupanya teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyan. Meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah tadong takalon ureuëng jiôh deuh takalon, deuh Siti Hawa. Beudôh Nabi Allah Adam geuék ateueh bukét nyan. Troh ateueh bukét nyan geukalon keudeh keunoe geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ya Allah ngon peurumoh lôn ya Allah keulai, ngon Siti Hawa, treb that-that kamoe meupisah dua ya Allah." Lheueh neumeudoa Nabi Adam, meudeuh teuh Siti Hawa teungoh geujak-jak ideh. Nyan keuh bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Jadi ureuëng teugeujak lam padang Arafah nyan, nyang keunan geuplueng keunan bak bukét nyan. Nya jak bak bukét nyan, ék mandum ureuëng bak bukét nyan. Nyang ureuëng telong eu nyan trok keudeh nyang meupayong-payong, ureuëng inong pakai payong mandum. Pakai payong, pakai kacamata. Pakon ureuëng geupakai kacamata? Uroe di Arab teuh jibleuet teungku hanjeuet tableuet mata. Peungeuh that. Silau tanyoe, maka ureuëng geusok kacamata. Ilong hana long sok. Malée ku takot viral na ureuëng poto tu. Rupanya ék ateueh bukét nyan. Troh ateueh bukét nyan hinan geuyue meudoa. Nabi Adam geumeudoa. Tapi ternyata watée tajak tanyoe neuku troh keunan, nyan na ureuëng-ureuëng Pakistan. Icok spidol ijok, ijok bak tanyoe. Geubeudôh ureuëng tanyoe geucok spidol, keupeue? Jak tuléh bak batée. Peue geutuléh? Geutuléh nan jodoh. Andai dudoe meulakée teuk péng, meunyoe ngon péng tanyoe 300 ribée lakée, meutameudawa teuk. Kiban tameudawa spidol gob ka tacok. Rupanya imita péng awaknyan hinan, kon awak Arab nyan, awak-awak Pakistan, awak India macam tu. Nya, meunan. Ilong kan siap ijok keu long spidol watée nyan. Ilong hana long cok tu. Long jak long eu teuk. Pat taneuk tuléh lom, hana pat tuléh lé tu. Kutajai ka ureuëng ituléh bak batée nyan meudouble-double, tuléh nan jodoh. Ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong. Mandum tuléh. Ilôn lôn jak lôn eu. Oh, hana pat tuléh lé. Igob lagée lôn eu, ituléh laju lam ateueh nyan. Ilôn han lôn jeuet Teungku. Tatakot paih tatuléh, paih teujodoh gob. Meurot teugeulong ka gabuek lôn ngon gob. Ha, tam paké. Meusti ureuëng gampông meunyoe paih kutuléh ilôn, roh kutuléh nan Nurjannah, ka meurot teugeulong, paih tam paké mangat. Ha, kan? Ha, meunyoe roh jodoh-jodoh rinoe ka keujeuet, meunyoe roh jodoh di kitchen rot watée tu ipoh ka lheueh kupiah. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Nyang keujeuet troh keunan lôn kalon ureuëng meudoa. Nyang muda-muda nyoe, aneuk-aneuk nyang muda, nyang peureute blah tadi, nyang peureute wa-wa tuboh. Nyan meunoe meudoa nyoe, nyan ka lôn prediksi. Iduek jauh ju, aneuk batée bebe kursi nyoe raya, ku raya lom. Iduek bak binéh meudoa, meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh, ya Allah, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang putéh, nyang kaya, nyang cantik, nyang salih, that leungkap lakée Al-Fatihah. Aneuk miet muda-muda. Aneuk dara-dara, Teungku troh keunan meudoa cit. Meunoe kheun, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi keu linto keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, Al-Fatihah. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha ka na cuco-cuco. Peureute duek yup tenda. Nyan troh keudeh meudoa cit. Lakée cit, peue lakée Teungku? Lakée jodoh. Mangkana Teungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh geuh, peurumoh geuh likot geuh nyan ikeue. Geukheun bak peurumoh nyoe ka kheun amin beuraya beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa beu geubaca. Meudoa teuk lakoe meudoa peurumoh likot. I peurumoh pi khusyuk that-that. Meudoa lakoe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Sabab saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng gampông meusén tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh likot han deuh geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Meusén tahan that, bodi anco that. Rupanya i peurumoh na doa cit. I peurumoh doa khusus. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Geudeungoe malaikat, bunoe ka kheun amin. Teuh dudoe ka peugah bék meukawen laén. Nyang beutôi tho, nyang paih kuan tok ulée bandua keubi teubiet asap. Rupanya Nabi Adam lheueh geumeudoa, deuh aju Siti Hawa deh. Meunan deuh Siti Hawa neubeudôh Nabi Adam neutreun dari bukét nyan, geujak meurumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat pertemuan Adam dan Hawa geuboh nan Padang Arafah. Peue ta Arafah? Keunal meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Watée meurumpok Teungku hana peugah peue laén, hana jak tanyong meunoe, "Ho kajak baroekon?" Bak rumoh soe ka piôh, pane rumoh mam sidroe ta ureuëng gohlom nyan. Hana tanyong bak keudè soe kajak. Nyang pulan hana tanyong-tanyong. Ban meurumpok ureuëng nyang dua, iteubiet su lam babah, nyata geupeurunoe lé Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalém, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu nyan bak babah Nabi Adam hana peue-peue, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, kamoe zalém, kamoe salah, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon, lanakunanna minal khasirin, kamoe ureuëng rugoe, ya Allah." Hék geuhafai doa nyan Nabi Adam ku, doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, antara langét ngon meugantung-gantung doa. Pajan barô doa nyan jiék u langét, bak saboh uroe Nabi Adam geutamah doa. Roh geukheun Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh bak watée nyan, nyan langsong teuhah pintoe langét, geujaweueb lé Allah Taala. Bak geukheun neupeuamphon kamoe ya Allah, bi barakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad. Geutanyong lé Allah bak Nabi Muhammad, bak Nabi Adam, "Adam, pat katuri Muhammad? Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri Muhammad golom kupeugét? Manusia pertama kupeugét kah hai Adam. Tapi peujeuet kameudoa ngon nan Muhammad? Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Peujeuet maya awak nyoe. Jok mik saboh kau. "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watée neupeugét lôn ya Allah. Kheun Nabi Adam, "Fayanfukhu min ruhi," watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya watée geupasoe roh lam tuboh Nabi Adam, roh bak ujong aki phon ié. Itamong roh ié, roh bacut-bacut, trok bak lipat teuôt ipiôh. Dari lipat teuôt ié, roh lom trok bak pusat ipiôh. Dari pusat ié, trok u dada ipiôh. Dari dada syab, trok bak reukueng. Nyang keujeuet iteubiet nyawöng tanyoe ka rot ateueh ju keunoe. Ha, geuteuôt lé ureuëng, "Man nyoe rot ateueh?" Hai sang nyoe rot ateueh. Sabab meunoe taeu, meusti tapeugah rot aki, na ureuëng taipok moto putôh aki gobnyan seulamat. Siap, na ureuëng ka putôh éh keuieng mantong seulamat, na ureuëng ka ikoh pruet mantong mét-mét mata udeb. Rupanya meunyoe ikoh takue maté ju na. Oh, rot ateueh iteubiet. Rupanya roh iék keunoe bak reukueng, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée watée roh ka itamong trok bak takue, siap lôn beuet ulée. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras. Nan teupat tiang aras? Na, tiang aras bak langét nyang keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? Alah, ya Allah, Teungku. Langét keutujoh, keuempah ya di langét keunam. Bèk tanyong di langét keunam tu, ya di langét keulimong ju, kan. Ka? Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras, bak langét keutujoh, maktuban, meutuléh bak langét keutujoh, nyan bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak langét keutujoh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lheueh nan droeneuh, ya Allah, meutuléh nan Muhammad, kheun Nabi Adam. Meunyoe kon Muhammad nyoe makhluk mulia, hana mungken, ya Allah, meujandreng nan droeneuh ngon nan Muhammad. Dan hana iseulang lé nama laén, ya Allah. Cit nan Muhammad nyan laju lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad nyoe pasti makhluk mulia. Meunyoe meunan, ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon lôn, ya Allah, bi barakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad nyan, ngon nan Muhammad nyan, neupeuamphon lôn. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Meunyoe nyan kapeugah ka beutôi, ya Adam. Nyan geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tapeurayeuk uroe lahé Nabi, kon hanya Nabi mantong geupeumulia lé Allah, trok bak nan Nabi geupeumulia, maka talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon desya ngon nan Nabi kamoe, ya Allah, kamoe di gampông meu malam nyoe, ya Allah, kon ngon nan Nabi meulakée bak Droeneuh, ya Allah. Pakon? Nabi-nabi ka neupeulahé keu kamoe, nabi-nabi ka neupeuwafeuet, dan kamoe nyoe umat na, meunyoe neupeuamphon Nabi Adam, beuneupeuamphon kamoe malam nyoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng raya desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang pidato, ya Allah." Neukheun ju amin, hana masalah. Dan beuneupeuamphon desya geutanyoe mandum. Nyang keujeuet meunoe talakée bak Allah ngon beureukat mulod, tabeureukat dakwah malam nyoe, tabeuet jaroe mandum tameudoa bak Allah. Nyang tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong ngon awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakal syukru.